Þetta er verkefni 17 Some Product. Þetta er síðasta síðan í verkefninu. Þetta eru óuppsett dæmi. Formúlurnar eru uppgefnar í bókinni fyrir þessi dæmi sem ég er búin að setja inn hér. Til að finna út hlutfallið af börnum segjum við sama sem 1 sem að þýðir 100% mínus 38%. Þannig að börnin eru 62% og fullorðnir 38%. Samanlagt gera þetta 100%. Hérna ætla ég að finna verð á borði sem er hækkað 12%. Það kostaði 20.000. Það kostar það eftir hækkun 20.000 plús 20.000 sinnum 12%. Ég þarf enga sviga þarna. Ef hún byrjar á að margfalda þetta saman og leggur svo við verðið. Síðan hækkar það aftur 5% og þá er það sama aðferð. Það er þessi tala plús þessi tala sinnum hækkunin og þá er þetta verðið eftir báðar hækkanirnar. Á tilboði kostuðu gönguskór 31.995 krónur. Þeir höfðu kostað 39.995 krónur. Þannig að við ætlum að finna munin í krónum. Þá er hann sama sem 39.995 mínus 31.995 og nú ætlum við að finna hlutfallslegan afslátt og þá er það sama sem 8.000 og við deilum með gamla verðinu. Það er 39.000. Þannig að afslátturinn er 20% og ég veist það.